2020 September ni 9 ni, Nipi zawh ni thum ni. Tuni i zak i sim Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 6, a neu 20na pan 26na sungah thuphate le gimnate cih thulu nuai-ah zawngkhalna le hauhna, zawnna le hauhna, gilkialna le gilvahna, kahna le nuihna, muhdahna le itna cihte kawmkal panin thupha sanna le thupha tanna, i nuntakna, i khuasaknate sungah i gamtat zia ding, i nuntakpih ding thu manpha tampi tak i biak nang le kei hong gum hong honkhia Topa Jesu in ah hong hilh hi. Tuate sungah a hau khempeuh zong thupha ngah hi khin gai lo. A zawng khempeuh zong thupha tan a kamsia hi khin gai lo hi. A hau khempeuh vantung gam tanlawh ding, hamsia ding cihna zong hi loin, a zawng khempeuh vantung gam luah ding, luah gai ding cihna zong hi tuan lo hi. Paunak Lai Siangtho a lian 19, a neu 22na sungah zuauphuak mihau i hih sang a thuman mizawng i hih hoihzaw, manphazaw hi, na ci hi. Tua ahih manin Topan i nuntaknate sungah hih dan nuntaknate deih lo hi. Zuautatna tawh a hau dingin Topa nang le kei hong deih lo hi. Hau mahmah napi-in a thuman lo mi Topan deih lo hi. Hau mahmah napi-in a diktat lo mi Topan deih lo hi. Hau mahmah napi-in a phincil, a itsit, a cing lo mi Topan deih lo hi. Hau mahmah napi-in a gilo mi Topan deih lo hi. Hau mahmah napi-in guktatna zong Topan deih lo hi. Hau mahmah napi-in ah a paktat mi Topan deih lo a, hau mahmah napi-in Pasian sungah upna a nei lo, muanna a nei lo, a lungduai lo mi Topan deih lo hi. Tua banah zawng na leilei in ah a gilo mi Topan deih lo hi. A lungsim kawi mi zong Topan deih lo hi. A thuman lo mi, a diktat lo mi, i neih sunsun neucik nangawn a itsit mi, a cing lo mi Topan deih lo hi. I zawnna hangin lungneu ding zong hi tuan lo a, i hauhna hangin kiphatsak pah ding zong hi tuan lo hi. Dahna, kahna, nuihna, nuamnate kawmkalah Pasian in ah nang le kei a thuak siam dingin ah hong deih hi cih tuni i phawk ding i deih hi. Tua ahih leh Topan bang deih hiam? Bangci nuntak ding nang le kei hong deih hiam? Topa deih nuntakna in ah hih bang ahi hi. Zawng mahmah ta se lehang, ahih kei leh hau mahmah ta zongin, thumaanna, citakna, diktatna, hehpihsiamna, thusiamna, lungduaina, thuaksiamna, ahi zongin Pasian sungah upna, muanna, citaknate Topan deih hi. Khat le khat kihehpihsiamnate deih, Topan deih hi. A dah a kapte a hehpihsiam ding, a gilkial dangtakte tawh a dah khawm ding, a lungdam mite tawh a lungdam khawm, a nuam khawm dingin Topan deih hi. A diakdiakin hoihna phatnate hanciamin upna picing i neih ding Topan deih hi. Tua in ah tuni Topa hong sapna ahi hi. Tua ahih manin i hau zongin, i zawng zongin, Topa a, Topa neihsa, Pasian tanu tapate i hi hi. Tua ahih manin i neihsa, i lamsa, i hauhna, i zawnna, i dahna, i kahna, i lungkhamna, i sintawlnate kawmkalah Topa deihna a zong dingin ah tuni a thakin ah Topa nang le kei hong sam hi. I hihna bangbang Topa sungah ki-apin upna muanna picing takin i nuntak ding Topan deih hi. Topa sungah a hausiam, a dahsiam, a kapsiam, a lungdamsiam ding le i zawngkhalnate zong Topa Kha Siangtho i makaihna sungah a zawngkhalsiam dingin, a zawngsiam dingin Topan hong deih hi. Tua bang nuntakna Topa hong deihsak ahih mah bangin, tua bang nuntakna i ngah theih nadingin tuni i zak, i sim lungdamna Lai Siangtho Topa Jesu i kammalte sung tungtawnin hauhna, letna, ahi phial zongin zawnna, ahi zongin dahna, kahna, lungdamna, khitui luanna, tuate kawmkalah Topa deihna banga a nungta zo i hih zawh nading i hanciam ding hi. A telsiam dingin, a nuntakpih zo dingin mimal kim khat ciat i biak Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam hi.